Lagu dari Langit Podcast kini dikenali sebagai Kinabalu Podcast. I'm Charlie Cruz. Farid PF, okay, click guys. What up? So, Fan di sini sebenarnya budak biasa aja yang dilahirkan di Ranau. Jangan lupa subscribe YouTube channel Lagu Dari Langit. Ada Elvin MY. Jadi, orang sedang buat benda yang sangat bagus. Hey, si Aidil Bani di sini kau tidak apa? Oke. Saya Gilson Yanggun. Apps editor yang Patrick pakai tadi. Yo, what up people, this is Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Apa dia tulis dalam papan tadi itu? Vaksin, mana mau dapat vaksin ni? Podcast ini dibawakan oleh orang Kota Marudu tinggal Jipun. Follow Johan's Journey at Lagu Dari Langit channel on YouTube. Subscribe, like and share. Juga follow IG Johan di Instagram. Selain itu, podcast ini juga ditaja oleh NSST Official. Get all the premium original products or goods by sending them a DM at NSST Official IG. Untuk cucian pinggan mangkuk yang terbersih, dapatkan sabun Tuklin, sabun cuci dan pinggan mangkuk pertama di Kota Marudu. Please DM us on Facebook to get a promo price of RM10 for 3 dishwashing liquid from Tuklin. Sambal Lada Power, please PM us on Facebook to get Sambal Lada Berapi by Cik Non. Ingat nama Kinamas Auto jika anda inginkan jentera berat ataupun ringan. PM mereka di Kinamas Auto Beaufort on Facebook. Your number one beauty product in Sabah, Lux Blossom. Check out their Facebook page, Lux Blossom HQ today. Now, on to the show. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling lit, tiada kurang. Di Sabah nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi punchline lipat kawan. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat, mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Hey, what up people, this is Ricardo. This is Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah. Masih lagi di episod yang kedua ataupun part yang kedua di season 5 episode yang kedua. yang dua. Ya, dan kita masih lagi bersama dengan kita punya brother pelakon yang berasal daripada Sabah ni yang banyak orang dah tahu, Fikri Bakar. Itu dia. Jadi bro, biasa kita dengar pelakon-pelakon kan, dia ada bisnes sampingan dia, Side income ni lah. side income lah kan. Jadi bro, kau ada bisnes kah selain daripada pelakon? Mana tahu ada produk-produk kecantikan kah? Atau kehandsomean kah? Nah kan, Produk maskulin ke? produk janggut kah? Main. Oh, nak produk janggut lagi tu. Currently saya memang tiada lah. Cuma wife saya saja lah yang buat something. Yang mana? I see. Home base punya business, is it? Ya, home base. Okay. Dia buat ini fabric face mask. Oh, okay. Okay. Fabric face mask Itu senang saja sebab kan model yang akan jadi situ si Fikri. So model Dia terus ada sudah macam. dia sudah ada followers. Confirm. Betul. Great great marketing. Dia tidak menggunakan saya. Oh ya. Tidak bro. menggunakan, cuma minta tolong. Anyway bro, you should get into the line lah and support dia. Ya, Biar betul. saya I'll help you, let me be the cover and as a few friend Aaron Aziz bro. Kita kan pelakon duri, Jordan Lisa. Come lah, tolong. Tapi I know the industry tidak bekerja seperti itu. It doesn't work that way. Yep. Yeah. Nanti dia keluar quotation Aaron Aziz bagi 150,000 mampus. Matai terus. Matai nasioto. Jadi kalau kira macam kalau tiada tu it's okay lah kan. Kau pernah terfikir kah ada plan mau buka bisnes kah? Kalau kau mau buka pun apa kira-kira macam angan-angan lah ni kan? Apa yang kau rasa kau mau jual? Itu tu. Memang idea untuk mau buka bisnes tu memang sentiasa ada dari kepala, tapi itulah bila mau persoalan dia kan, bila lah mau startnya, bila lah apa lagi Kan? mau buatnya, itu sentiasa ada tu. So maybe apalagi especially bila sudah kita kena pandemic apa semua ni, saya memang sudah adalah consider few ideas apa yang mau dibikin, tapi semuanya memang saya akan buat di KK lah. Saya memang akan buat di Sabah, saya bukan di sini. Apa line dia? F&B is it bro ataupun macam mana?
Sekarang ni so far memang berat ke F&B lah. Oh ya. Nah. Sebab Ya. orang perlu makan Ken. Ya. Kan Zal? Betul. Ken Orang perlu makan dan minum. Makan guys. Sebab hidup ini untuk makan. Ya, betul. Bukan makan untuk hidup. Betul. Betul. So I think it's always a good business kalau mau start F&B lah. Kalau lagi ada branding Fikri bakar sana tinggi ketinggian 6 footer, siapa nak mau makan bro? Iya. Burger Fikri. Ay. Ada juga orang Sabah kadang-kadang dia bukan juga tu, dia bukan kisah tu kadang-kadang orang tidak kita tahu lagi. Kau siapa bertanya? Alamak. Bukan tapi macam orang Sabah ni because of banyak, bukan mau cakap apa, not to break about it lah about Sabah ni banyak delicacies yang sangat sedap-sedap lah. So bila diorang terasa yang macam sedap kini dah, dia bilang. Nah, itulah itu. Kan? Nah. Ya, betul. Tapi I think it should be okay lah. Fikri mungkin dia tengah buat dia punya kajian apa menu-menu dia mau taruh sana kan. Kalau kamu Nasi suruh- ayam Fikri bakar. Meleleh cheese. Tapi ngam je. Bilang orang kan 1000 langkah tu di start dengan first step kan. Tapi yang first tu lah yang dalamnya paling susah Zal. sekali. Betul. Macam je plan aku mau naik Gunung Kinabalu. 99 kali genap 100. Okey bro. Saya ada soalan bro. Apa soalan? Aku lupa soal gara-gara orang pini. It's okay. Sementara Faizal ingat tu di bawah sana siapa mau raise hand? Ya. Raise your hand bercerita dengan Fikri. Kita sebenarnya ada Alfi sini. Alfi mau bercerita dengan Fikri. Dia sudah raise hand. Kita bawa Alfi naik. Naik Alfi. Okay. Hai Alfi. Hello Alfi. Alfi sudah di atas sekarang. Hello bro. Atau dia turun balik Dia turun balik. Dia kan newbie jadi dia Alfi sudah tiada. Anyway, okay, carry on Zal, kau punya soalan. Okay bro, soalan saya kan bro. Dalam banyak-banyak lakonan lah bro. Watak apa yang paling mencabar yang kau rasa sangat susah untuk kau bawa lah? Okay. Wow. And Osman, you hold on, you mute first you mute dia bilang nak korotid gakot dah. Okay, I'm gonna bring N Osman next. Mute dulu, kita cerita dulu apa tadi Faizal punya soalan tu. Yeah, hold on to that thought hold on to that thought. Ya, dia tanya lakonan mana yang paling susah sekali kan. Iya, betul. Anyway, Alfi pun sudah naik, N pun sudah naik. Kita Alfi dan N tolong mute dulu tu ada tu button di bawah kanan, kita mute dulu sekejap. Kita kasih mute samada. Iya. Okey, apa tadi soalan kau Zal? Oh, yang mencabar. Watak mencabar. Coba cerita bro. Saya rasa yang paling mencabar dan memorable bagi saya adalah watak dia nama karakter tu Morshidi Siddiq. Dalam dia series apa sudah astagfirullahalazim. Nama dia kerana lelaki itu poligami. Mami. Nama title tu Warkah Terakhir. Oh iya. Dia bercerita tentang sejarah Rosli Dobi di Sarawak. Oh iya. So itu real character kan, real life punya character. Betul. Dia punya kepayahan tu untuk macam mana betul-betul kita mau portray itu individu secara macam mana. Itulah susah to do justice untuk sama itu orang macam mana based on misal kami tak cukup research mau pergi tanya dia punya waris ke apa semua. And then bercakap bahasa Melayu Sarawak lagi. Quite a struggle jugalah. Itulah antara yang tapi memorable. So pandai terpaksa belajar cakap Sarawak bro masa tu. Iya, itu sebelum kami shoot for the whole 2 months every day kami every night akan converse lah. Akan kelakar Sarawak. Kelakar Sarawak lah. Pandai dah kelakar Sarawak ni. Pandai juga nah, dikit-dikit. Boleh juga. Oh, pandai. Okey. Alright bro. Kita ada Warkah terakhir ni ada daripada kisah benar ni kan bro? Si N turun balik. Okey. Oh, ada N. Okey, alright. Betul ke? Iya, betul. Iya. Sejarah Rosli Dobi punya Sarawak punya historian lah. Okey. Wow. Legend lah. Legendary assassination. Okey, kita buka satu soalan. Kita panggil N dulu. N boleh unmute, boleh bercerita dengan kau punya ex schoolmate. Hi guys. Hi, Hi, N.
Kau mau cok si Anu kan Fikri, kau mau lock. Cok slam. Oh, ya boleh. Terpaksa aku panjat tangga ni kalau mau cok. Oh ya tinggi. Pakai jolok, Bang. Okay, carry on. So I think my question is, well, first off, congratulations on your success. Memang, it's proud to know a fellow Sabahan who has made a name in, in the filming industry. Yep. Now, Thank you. soalannya adalah sebab you're abroad, kira abroad lah bahkan. Betul. Lipas laut abroad lah. Overseas. Lipas laut Selatan boleh lah. So like, do you see like there will be any change untuk filming industry for Sabah since banyak production houses sudah start open, making a name for themselves. There's a lot of podcasters coming up. Rasanya akan berubahkah the filming industry for Sabah? Oh wow, that is a good question. Nice. For Sabah, saya macam mana juga mau cakap Tapi from saya punya last project di KK kan. So far saya nampak sebelum ni, kalau terus terang saya cakap, macam saya pernah buat satu saja project yang local Sabahan panggil saya untuk berlakon. Okay, and then memang sebelum ni bila saya sudah berlakon tu, saya memang tunggu offer daripada local Sabahan untuk panggil saya berlakon lah. Pasal saya mau betul berlakon jadi Sabahan. Sebabnya saya jadi orang Semenanjung saja kan. Betul lah tu. Jadi saya tunggu. Betul. Jadi bila saya dapat ada satu ni job, dia lah. buat telemovie untuk 7 ke 8 hari, lebih kurang begitulah. That time saya lupa dia punya bila itu tahun. Tapi terus terang saya cakap, bila tengok management, macam mana cara diorang handle everything, saya terus macam astagfirullahaladzim, kalau begini nanti lagi kita matain saya sampai kan saya boleh saya dah maulah cerita production mana faham. Saya terus cakap memang banyak yang perlu perbaiki, perhalusi, pelajari. Perbaikilah. Yeah. Yes. And then banyaklah kita memang itu kita kena admit lah, kita banyak benda yang kita lemah, yang kita perlu still perlu guide daripada. Saya tidak juga berapa suka mau cakap kita terlalu bergantung kepada orang di Semenanjung, tapi for now yes. Tapi based on saya punya last project di KK itu, saya nampak ada progress, because walaupun kami shooting di Sabah, and then 90% dia punya actors, dia punya crew semua orang Sabah lah. Cuma director and then the production manager and then few HOD dalam berapa orang saya begitu orang Semenanjung. But the rest is orang Sabah. So alhamdulillah, honestly saya impressed because saya nampak ada progress di situ. Saya nampak macam actually sekarang kita punya especially macam crew under technical crew, cameraman apa semua tu, saya nampak boleh buat sudah. Tidak perlu dari luar lah. Yes, dari luar, because yang kami punya main main camera yang handle tu pun memang dia sebelum ni dia base di KL. So now dia more based di Sabah, so and then dia punya job pun back to back di Sabah, so dia guide orang-orang ni semua. Baguslah. Awesome. And then actually di KL ni technical crew, saya boleh cakap ramai orang Sabah sebenarnya. Jadi boleh lepas rindu jugalah cakap Sabah kan. Kadang tu mostly memang bahagian technical crew, memang ramai orang Sabah. So dari segi technical crew, actually bagi saya macam untuk production house di Sabah, memang kita boleh ini sudah. Kita boleh saya yakin juga sama dorang. Cuma ialah tiada opportunity, tiada platform untuk sentiasa. Pasal projek di Sabah tu sikit saja, berapa saja. Kan? Dari segi yang lain-lain tu saya tak tahu lah. Tapi dari segi nyanyian kita mantap lah. Jadi tak payah cakap pasal nyanyian lah. Betul, pasal yang podcast semua ni, ini saya kurang bro, sebab saya tak tahu. Kau steady bro, sebab nombor 1 podcast di Sabah ni kita boleh podcast ni bro. Kau share. Anyway, and adakah itu menjawab soalan? Ya, who knows kan itu bisnes baru Mang Fikri ni dah jadi consultant je. Kerana jadi mentor kepada para pelakon di Sabah ni.
open acting class kita. Ya, betul. That's one of it. Yeah. Dari segi mau cakap, kalau dari segi mau mentoring orang berlakon ni, saya tidak berani pasal saya pun bukan juga ada background yang background yang kukuh, orang bilang yang kuat. But so far macam ini saya still cakap pasal yang saya punya last project ni because most of the supporting actors and then the extras is Sabahan kan. Jadi bagi saya nampak ada memang ada yang memang saya nampak macam wow. Untuk first time dia berlakon macam gini, bagi saya memang saya salute sama dia, cuma kena polish sikit lagi. Kita kena polish sikit saja. Alright. Wow. Saya nampak sudah tu bakat-bakat Sabah ni, saya dari segi bakat kalau berlakon saya memang nampak Sabahan saya salute. Pasal dia punya komitmen is 100% and then dia betul-betul buat, cuma ialah mungkin tiada guide yang proper untuk dia shine lagi. Betul. So basically kepada production lah, macam mana tata kerja, tata kerja production lah yang perlu diperhalusi banyak lah. Saya rasa bukan perhalusi tu sebab masih kasar, so dia perlu lagi banyak touch up lah. Kira kita banyak diamonds lah kan di Sabah ni. Apa kau cakap ni kan? Perlu dipolishkan. Kau diamond apa ni? CN sekarang dia mau berlakon. Kalau ada watak di Sabah, CN mau berlakon sama Fikri. Kan En? Saya kalau tidak silap kan, saya tak tahu N betul ke tidak. Pasal dulu masa saya ada shoot ini KL Gangster Underworld. So baik this one of this character, nama dia Sherina the Butcher. At first diorang cakap siapa yang akan main ni, dia cakap N Osman. Kami terus fikir matilah siapa yang fight sama N Osman. Actually don't hunter the script, but the sebab dia punya shooting was like for 3 months ka. Yeah, betul. And then don't I asked the cast apa tu, dia cakap don't tidak cover cost yang pulang balik. Like I have to actually stay there. And then dalam time tu ada commitment, jadi terpaksa tolak lah. Kalau ndak kan Ken, Ken pula. Kalau ndak kan N, dekat nombor bakal Ken N. So kalau ndak mungkin kau dah dapat banyak lagi panggilan-panggilan lepas ni berlakon kan. Something to do yang one of the MMA yang perempuan ni kan yang berlakon di Fast Furious ni kan pun ada berlakon juga kan. Mungkin masuk John Wick Tapi actually there's an upcoming episode, like I was casted for one upcoming project. Wow, can you mention? Cannot say. Actually, Why? It was already written in the article. They actually marketed it. It was a silap. It was on Star as well. Ada buat announcement of the movie. But then because of the pandemic, it's already postponed lagi. Begin. Tak tahu lah bila kan. Biasalah tu. Jangan lupa kalau yang extras yang di ujung-ujung makan-makan tu. Ada Chan. Tak tahu lah korek tapi mungkin ada extras yang kena blur. Siam lah. Itu yang kena blur, yang nampak belakang je, nampak ujung jari je. Itu saya aku. Boleh. Kami 3 boleh ni. Well anyway, thank you very much Anne. Kan? Thank you so much guys. Alright Anne, I'm going to put you on it and thank you so much. We're going to speak to Alfie sekarang. Alfie. Alfie, Assalamualaikum Alfie. Ya bro. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alfie membuat panggilan dari mana Alfie? Dari Kota Marudu juga. Kota Marudu. Alfie, sila ajukan soalan anda kepada Fikri Bakar. Kasih sama dia. Soalan tu tiada, cuma mau berkenalan. Dapat peluang bercakap dengan artis. Awesome, betul. Alhamdulillah begitu. Sangat terbilang saya hargailah brother Kado, punya best friend Faizal dengan Kenneth. Dari segi perbincangan tadi saya dapat sedikit yang boleh saya sampaikan lah. Maksudnya Sabahan ni macam naga yang sedang tidur. Wow, dalam. Kejut naga yang sedang tidur. Harimau. Salah satu talent itu betul. Lubuk-lubuk Sabah ini lubuk. Dia yang saya tonton memang bakat karakter tu lah, karakter yang mahal. Jadi kalau dapat satu maksudnya yang macam tadi kita macam kalian kupas itu, bagaimana hasil karya yang boleh diangkat
Kita sudah ada talent-talent ni. Itulah yang maksud saya. Naga yang sedang tidur menunggu masanya untuk meletup. Sebab Fikri sudah meletup. Bro Alfi. Bro. Bila aku ucap ni kan aku rasa aku dalam keadaan meeting GM. Meeting Google Meet. Tapi itu sajalah dari saya. Thank you Alfi. Dapat bercakap dengan ni bolehlah kasih tahu kawan-kawan nanti. Saya cerita sama Fikri Bakar was steady brother. Thank you Alfi. Ini perbualan saya rekod. Terbaik. Alright, boleh. Tapi jangan risau, dia akan keluar di Spotify besok. So kau boleh forward itu episode ataupun part itu, no problem. Kasih viral sama dia. Okay Alfi, thank you very much. Kita akan move you to audience. Welcome. Alright, itu dia cerita basically pasal talent lah. Saya pun susah mau cerita lah pasal talent ni. Sebab kalau memang kita macam banyak Sabah ni kan Zal, macam born with talent lah. I have to say that. Ada yang dia memang, tapi itulah step stones tu yang tiada untuk dorang macam mau shine, orang bilang kan. Tapi kan Dok, cerita pasal talent ni, kau ingat kan kita dulu pernah buat satu cerita. Kira cerita yang biasa-biasa, tapi sebenarnya talent yang kita jumpa tu yang bagus-bagus. Cuma masalah kita masa tu mungkin kita tiada guide, betul. Dan kita punya equipment pun yang underground. Ini apa orang panggilnya kalau gini independent film. Actually macam Sabah kita ada Ideal HR kan, dia pun sangat bagus daripada Ranau. Banyak sebenarnya yang YouTuber ni dia orang sangat bagus dari segi sinematografi, dari pengarahan, tapi dia orang tiada stepstone mana mau pergi. Itulah dia tu betul-betul boleh tu. Ya, dia sangat boleh. Anyway guys, kita akan masih buka kepada siapa-siapa yang mau raise hand. Sambil tu jangan malu-malu terus bercerita saja, tidak nampak muka juga. Jadi kamu jangan risau tak payah pakai tudung Nilofa ataupun tudung bawal ataupun yang kena curi itu tudung yang magnet tu. Siapa tu curi tu? Itu idea tu. Maka sampai di sini No lah, itu kan budak tu cipta tu bawa tudung. Tapi dia tidak ada untuk kasih trademark. Suddenly this one particular fella, someone big name, got money. Dia stole it. Okay. Tidak mention lah, tapi Shiano. Anyway, kita mau main game sama Fikri. Tapi sementara sebelum kita main game, kita main di part 3 lah. Kita kasih penuh dengan game supaya kamu boleh compete ataupun join sama-sama. Kita mau cerita lagi mendalam, bukan mendalam lah, mau kenal lebih rapat lagi dengan Fikri Bakar ni. Tadi cerita pasal bisnes, lepas tu lakonan yang mencabar. Saya mau minta tips kau, macam mana bro kau dalami watak kau? For example lah, sekarang saya terus double saya punya question lah, mendalami watak dengan tips. Dan mungkin saya mau tahu apa lakonan kau yang kau belum pernah pegang, yang kau rasa kau mau pegang. Dan kau rasa kalau let's say kau belum pernah tu, macam mana kau selalunya proses kau mendalami script reading dan juga mungkin rehearsal dan sebagainya. Challenging tu kan. Wow, itu kau pernah pegang ustad ke bro? Pernah juga. Pernah kan? Okay. Wow. Apa penjahat lagi? kau selalu. Banyak juga sudah saya dapat. Tapi kau tahu kan bro, sorry ya, saya interject balik kak. Macam banyak saya yang saya study about you pasal macam poligami dan di sana janda lah. Lepas tu ada mamu-mami, surat cinta buat Tuhan, sejuta rasa buat Adilia. Macam banyak cerita yang macam you know, tapi actually cerita tu adalah cerita yang common yang sedang berlaku sebenarnya di Malaysia. So itu yang orang reality. Mau tahu reality kan. So they can relate. We can relate. So okay bro, apa yang watak kau mau pegang? Apa yang watak mau pegang? Mungkin dia kalau dapat cerita apa maksudnya saya ada juga cita-citaan macam kita produce cerita kita punya history rundum lah. Jadi kita buat cerita cerita yang background kan yang begitulah. Itu antara yang saya idam-idam juga kalau dapat lah, tapi rasanya macam mustahil juga dalam ini orang mau bikin cerita-cerita begitu. Yang history legenda apa ni kan? Is it? Yes. Macam hari tu dorang ada buat sini kan, si berlakon Zul Arifin berlakon kan. Apa ni tajuk dia ni? Apa sudah nama? What is that again? I forgot. Sedangkan kita tinggal tu Zal. Apa tu Zal? Tahu. Pasok Momogun pula. Terpolitik pula aku. I forgot the name lah. Based
based on the novel kan. Ya. Kita punya Awang Ramli. Ya, Awang Ramli punya. Apa sudah nama? Ruman Dawi kena. Well, something like that lah. Ada apa yang dibawa sudah tahu ni, tapi dia orang nak mau resign. Anyway, so bro, kau mau pegang macam legendary begitulah kan. Wah, that's great. Okay, so now let's say kau sekarang ada tengah shooting filem ataupun movie atau drama? Filem tu ada. Currently saya this month tiada, next month baru masuk. Okay, so dia orang sudah bagi skrip sama kau bro? Basically ada, tapi yang belum final draft. Okay. So masih menunggu yang final draft. So cuba kau walk through kami sikit-sikit macam mana kau selalu kau dapat skrip, apa yang kau akan buat? Adakah kau buat marker kalau yang macam saya tengok orang yang macam part marah dia kasih marker merah, kalau part yang macam cool dia marker kuning, dia hijau, dia yang cool sikit, dia happy. So, macam mana kau run through kau punya skrip? Roughly, okay. Kalau saya lah, itu biasalah tu boleh dapat tu. First, kalau saya tu memang saya pakai marker mana yang saya punya line dulu. Saya punya part, saya punya scene mana, and then first time tu just baca, run through briefly lah untuk tahu the whole story kan. And then after that, selalunya kalau pelakon, let's say lah macam kalau dia ada selalunya pelakon di Malaysia ni dia tidak banyak masa apa. Kadang-kadang ada yang ambil last minute, let's say macam dia call kita hari ni, besok mau masuk set sudah. Jadi manalah kita ada cukup masa untuk tahu the character, and then kita create something untuk itu character. So jarang akan dapat peluang begitu, kecuali for the nila A-list punya A-list punya A-rated actors. Yes, okay. Dia akan ada privilege untuk dapat script awal, and then let's say orang sudah kena lock 1 month or 2 months before masuk set, then okay lah. Tapi kebanyakan macam saya ni adalah yang pelakon-pelakon picisan ni, macam kadang-kadang jangan kau cakap begitu bro. Lagi 2-3 hari mau masuk set baru orang panggil begitu. Jadi macam contoh yang macam untuk yang coming soon ni, so selalunya start with itulah character design lah. Macam kita tahu sudah karakter kita tu apa, and then dia ada juga maksudnya director ada bagi list dia macam mana apa yang dia mau, apa features yang dia mau untuk this character, and then apa yang dia mau tu, so you as an actor pun you have to put your input lah. So macam mana apa yang kita mau add in, apa yang kita macam mana mau create untuk this character, and then later if ada script reading session, discuss again with the director. Okay, kalau saya letak begini, saya mau buat begini, is it okay? Selalunya begitulah kadang-kadang proses dia. Okay. Kita kena back channel Tombiruo. That's the movie Tombiruo. Lupa lah. Betul. That's begitulah kan, mostly rasanya seorang actor ni akan dapat tu buat drafting, lepas tu dia akan run through sikit, lepas tu cari karakter. I think that is the way lah. Tapi sebenarnya the best way actually sebenarnya kalau macam mana soalan kau tu kan tadi, macam mana seorang, contohlah si Kenny ni kan, si Kenny saja. Contohlah kalau macam mana tu kan, kalau kira macam saya mau jadi pelakon apa ini, jadi macam mana tu? Itu yang saya pikir dari tadi. Lupakan. Kalau zaman sekarang ni mau jadi pelakon senang saja. Pergi viral di social media. Jangan lama lagi adalah orang pergi risik-risik tanya. Gitu kah sekarang? Mau pelakon? Iya. Begitu saja sekarang. Iya, tapi kalau kau Tumatik susah juga dapat pelakon di KL loh. Tapi Tumatik sudah ada movie dia kan? Ya, dia ada local movie lah. Okay. But ya betul lah. I mean kau mungkin si Kenny punya soalan ni, mungkin dia mau macam mana first step ni kalau ada orang berminat dalam lakonan ni kan? So apa kira macam bagi orang yang berminat untuk mau berlakon ni, apa dia punya first step dia kena buat kah? Bersedia dari segi mindset kah? Kamu mau ataupun mau jumpa producer kah, atau mau pergi walk-in kah? Walk-in saya mau berlakon. Ataupun buat TikTok dulu kah? Macam mana tu? Saya cakap. Selain daripada macam social media tu, selalunya sekarang begitu saja bah. TV station pun dia bukan peduli sudah sekarang, dia penting dia bilang kau dapat dia berlakon pun tidak apa, yang penting kau punya followers ramai. Itulah
kau punya, let's say lah, kau punya followers ramai, kau punya likes banyak. Okey sudah tu, boleh sudah. Iya, Itu kau buat pandai-pandai, itu pelakon-pelakon tu pandai-pandai director lah, ajar kau berlakon begitulah. Sekarang lah. Sebab itu jadi sales kepada dorang punya marketing lah kan. Bila ada orang yang ada followers yang banyak, for example lah, aku budak boy. Aku budak girl. Example lagi, Mile Tote. Oh ya kan? Tapi Mile Tote box office habis paling tinggi Gila. Astro box office YouTuber je kan? YouTuber. Tapi macam gitulah contoh kau kadang-kadang sebab followers banyak itu acting belakang cerita. I have to agree with that lah. Anyway guys, kita akan bermain kita punya game. Kita akan berehat sebentar lagi, tapi kita akan main game kita ni. Dia dipanggil Would You Rather. Would you rather. Ada banyak soalan yang kami dapat daripada pendengar-pendengar kita. Kita ada sedia. Kita mau tengok macam mana si Fikri Bakar ni bagi jawapan secara santai dan spontan. Dan ada few games yang kita sudah ready di part yang ketiga. So kita akan berehat guys. We will be back right after this. Yes. We will be right after this guys. Dengarkan pesanan-pesanan penaja kami. Hi, I'm Anne Athena Osman, and you're listening to Kinabalu Podcast, the #1 podcast in Sabah.